Mizoram ching yo ruhkhlai hoih yag ye ro rajaha Tripura wo chung ma tongphaimo nougkha basi kholpheh ba ma ka ha. Are ba panda wo chrai khnai bora rasim sam tui siphlai tongnaima ba panda wo hloungthai ktor khe keha kai ye Silver Jubilee ni ba panda wo chung chounglai ye khahlai ye taoh wo saohthaihlai ye tong ou. Thoi thanngnai tham, nouh huh saohnai sao yag saoh ya, jat jat khe ye, je chung mai paiphainai mma-mpha joto suh rao se sikuh nai hing ye ma choung ou, chung bre bre khe ma khaih. Abo dei khe chung khaihpai souhphai ye pho, ada hor kham thoi ha, ada nouh bai ha, tma ha, jat jat khe ye, mtui mtui thoi ha, blung thoinai thoi, ar khe ye jat jat khe thoi ye. Abini yakgu wo taoh wo khe, Mizoram wo re thanngnai re thanng, Tripura wo pho, Tripura deso juda juda wo side pinde khe chung onglaipai ye thanng ha. Bono tini yo chung bo Naisingpara ha rao chung thir khe tongpai mi hing khe chini soronarthi ni kutai le skouhpai ye no, pailai ye no chung bosuh bosi kholpheh ba kosto kolom komo le pai ye no sing sing ong ye thanngma hawang no ong tong ha. Aro bai ye chung abo no choungsalai ye, joto bai khe bai lalai ye tini yo salai nai ha. Phai di chung pho bar thing ya mani bosi kholpheh ba ma hing khe sai kau bai khe Silver Jubilee hing phi ou. Kaubru bai khe ba le ruhphai bosi hing yamo. Bosi kholpheh ba kaha chung pho soronarthi klái ye thanngmo. Aro bai ye bo ni sikhlai ye tongnaima mungha suh chung pho bano rana, hloung kai rana, hloung khe toi ni hloung ba sa ye khe ma bujamai ya mani. Chini bsa msu rao pho nuh ye tongmaimo jama khe ye. Mungha suh chirno sing sna. Chirno banao ye kailai rana, khuinang tha rana, banao lai rana, numa song ha abo. Boro wo rajaha wo chung kláiphaimo bo areing areing ya, bo le Isor choungmo sna dong hing ye ma choung ou. Tma ong mi sing khe, boro wo chung nathi kláiphai ya ong tong phuh wo le, tini sara purthimbi manang wo keha pho chung no sikhouhmai ya. Bru jati tong ou, Bru jati pho Isor banaomo jati se hing ye. Himba boro wo jokhon ni chung sleing kláiphai ha sing khe, boro wo chung no sikhouh yagmo le, sara purthimbi manang ni brouh phai ye chung no naiphai ha, visit khe phai ha, chung no sikhouh ha. O, brao no pho Isor banaomo keha Bru jati sei hing ye chung no sikhouh ha. Are ong ba panda wo, abo mangthaoh ya ye, tini ang samchumo khe nougkha bosi kholpheh ba ni bsing yo chung tma tma ong sing khe, boro wo chung no poilamo wo chung no tuidul tuithe ye zai khe ye tini chini jati ni ba panda wo khakhla yachaoh ye, jati ni ba panda wo martyr ong ye jati ni ba panda crucify khe nai chini BNLF rao tuisa bang bang ya mnam prung ja ye, tuisa bang bang ya thamphoi brehpai ye, bodei khe youngsa breh ye thoipai ye mma-mpha bihih bsa no yak bera ye thanngnai rao, brao no siphlai tongma bai. Akhe boro wo para manang wo khamkle khaoh ja ye, jemon ni para manang wo hokhu bai hokhu ongrum ye tini hoslai bai hoslai tamlai ja ye thanngmo brao no siphlai tongma bai. Akhe Mizoram wo pherao ya sing khe mai baoh ya, mairung maikha baohsi ya, joto sa relief facility le bondo khe nai ha hing ye tini central government chung no kosto la ye, tini koto koto brouh thoipai ja ha, ma chá ya ma nung ya bai khe ye. Tini smanglung rao wo thanng ye police sorkari khathoi ya ongmo ni tate wo, brouh thoi phoh hoihmo no poyonto smanglung wo thanng ye khusa ye, phohpaihmo no khusa ye, police rao operation khe khaoh ye nai ou. Asuh jora wo khe Tripura government rao chini sahka wo khathoi ya ong ye, bodei khe khemo rao no joto suh ha no chung jan jan je thing zaga resettlement thanng pho pao ya ye tongnai, chini bsa mtoi bora rasi rao pho pao ya ye tongnaima ba panda wo bono siphlai ye tongnaima ba panda keha hloung ktor khe ye chung kai ye tui ni hing ye chung mi sei. Nrao joto jan jan khathoimo Isor no saingkhruh di, bo chung choungmo no pura khe ye chung hloung kai mi ma ba panda wo nrao joto nai ye tongnai rao no khakchang ha.